Thank you. Gracias. aquí. Muy bien, caballero. Lo que me queda, lo mismo que me queda por hacer. Darío.